en intentar tonificar la musculatura o los tejidos blandos que componen la vía aérea y que pueden estar causando colapsos en esta, provocando los ronquidos. O también la terapia miofuncional es un tipo de tratamiento para las personas que tienen especialmente roncopatías o tienen apneas del sueño que son leves o moderadas, y muchas veces también para pacientes que tienen dificultades en la adaptación de su dispositivo CPAP. Este tipo de terapia se basa en realizar movimientos de la musculatura orofacial de forma repetitiva. Lo que hacemos nosotros es entregar una pauta de ejercicios. Esta pauta tiene que realizarla la persona en la casa. El ideal de este tipo de terapia es que sean 10 sesiones o 10 semanas consecutivas, en donde uno va evaluando qué tipo de ejercicio realizar a cada persona, ya que este tipo de terapia es individualizada. ¿Cómo podemos saber que esta terapia está funcionando? Hay distintas formas. Nos apoyamos mucho del reporte que tiene la pareja o de aplicaciones que también recomendamos a las personas que utilicen, sobre todo de que ellos van a notar de que su estado muscular va mejorando y uno puede observar de mejor forma músculos, por ejemplo, como la campanilla.